Wi tid i d-ittwalin TQ5, asentel n wass-agi ad t-nawi i warrac imecṭaḥ. I wacu i warrac imecṭaḥ? Tura ad tfehmem i wacu, acku anebgi-inu ad d-isefhem asentel-agi, wagi d Ǧamal Warem. Ǧamal Warem, twalam-t-id akkaki, sya ɣer da, yettɛeddi-d di TQ5, yettawi-aneɣ-d akkaki les documentaires i icebḥen, i yesɛan azal, aneggaru deg-sen d win i d-twalam ɣef Ayt Meslayen, u daɣen aṭas leqdic i ixeddem akkaki weḥd-s, u ass-agi, tikkelt-a, nruḥ ad t-id-nseqsi ɣef yiwen usentel aṭas ur t-iwalan ara belli ixuṣ aṭas di tẓuri taqbaylit, di l'art kabyle. Bac ad tfehmem d acu-t, tazwara ad s-iniɣ i Ǧamal, azul fell-ak. Azul d ameqqran i kunwi, keččini, a widak akk i d-isellen. A Ǧamal, ɣef wacu i k-id-wwiɣ, xaṭer tettucaḍ yiwen usentel, un thème ixuṣ aṭas di tẓuri taqbaylit, l'art kabyle. I wacu? Axaṭer arrac imecṭaḥ iqbayliyen ttufrin aṭas, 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 axaṭer ur sɛin ara les chansons pour enfants. Keččini truḥeḍ s annect-agi, txedmeḍ snat tezlatin, ɛeǧbent-iyi mliḥ, Tiqecwalin akked Irden. Qbel ad nruḥ ad nemmeslay fell-as, ɣef wacu i t-id-tewwiḍ, i wacu daɣen, a wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ d acu i k-yewwin s annar-agi, tizlatin i warrac imecṭaḥ? Nekkini iɣaḍ-iyi lḥal aṭas. Mi ad ttwaliɣ irkelli timura tiberraniyin fkan azal ameqqran i leqdic-agi n warrac, imi qqaren belli d arrac i d l'avenir n tmura. Nekkni arrac-nneɣ msakit, ḥaca ayen i yexdem Ɛetmani, wayen i yexdem Yidir, d annect-agi kan i d-iṣaḥen. Am wakken tebrez tekfa. Tura, yusa-yi-d akka tiktiwin, anda nniɣ-as, ilaq ad neqdec di taɣult-agi n warrac, u llan waṭas, waṭas, waṭas n tɣawsiwin ara d-nini, u yellan aṭas, aṭas, axaṭer am wakken mazal-it vierge. Tanemmirt a Ǧamal, ad d-smektiɣ kan wigad i d-ittwalin TQ5 d akken Ǧamal d aselmad n tmaziɣt di Montréal, mačči di Montréal, di le Repentigny, di l'Association des Kabyles de Repentigny, yesɣaray dinna tamaziɣt. Bénévole, bénévole. Bénévole, aselmad bénévole. Bénévole. D tiwizi i ixeddem, yesɣaray, donc yessen mliḥ annar-agi n warrac imecṭaḥ, iḥemmel arrac imecṭaḥ, iḥemmel-asen timusniwin-is. Ihi tura, ad nebdu, ad wen-d-awiɣ yiwet tmacahut, i wakken ad nwali amek nettmeslay taqbaylit. Yella yiwen n urgaz, yesɛa mmi-s d amecṭuḥ, d abudali. Mmi-s-nni d abudali. Ixuṣ cwiṭ di leɛqel. Wwin izgaren, kkren taṣebḥit, ruḥen ar lexyaḍ i wakken ad kerzen akal. Di tmacahut, anwa i yi-d-inin d acu i yellan dani di tmacahut-nni? Oui? Axxam-nsen. Très, très bien. Axxam. Atan. Axxam. Oui. Oui. Axxam, init-d irkelli. Axxam. D acu i d axxam? Très, très bien. Anwa ad d-inin awal nniḍen i yellan di tmacahut? Azger. Ǧamal Warem d win i d-itturebban di Lezzayer Tamaneɣt, maca tella-yas taqbaylit deg wul si zik, seg wasmi yella mecṭuḥ, akka i t-id-yenna, iwala belli d ṣṣeḥ, arrac imecṭaḥ iqbayliyen xuṣṣent tezlatin i warrac imecṭaḥ, akka i t-id-yenna seg wasmi Ɛetmani, asmi yella aṭas aya, arraw-is d imecṭaḥ, il les a fait chanter. Daɣen yella Yidir, Taɣribt-iw, seg wasmi i truḥ teɣribt-iw, ulac akkaki ltira-agi, u tajmilt-ik meqqret aṭas, aṭas, a Ǧamal. Tura nruḥ ad nwali kan tizlit tamezwarut i ɣ-tceggɛeḍ, xaṭer snat i ɣ-tceggɛeḍ, ur t-id-nwali, taki Tiqecwalin, u ad nuɣal ɣur-k. Walit-d Tiqecwalin. Tiqecwalin, taɣect sɣur Ḍriruc. Yiwen. sin, yiwen sin, heggit-d iqecwalen. Yiwen sin, yiwen sin, ay arrac n teḥdayin. Yiwen sin, yiwen sin, heggit-d iqecwalen. La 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 la, ay arrac n teḥdayin. La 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 la, heggit-d iqecwalen. Ya la la la, ay arrac n teḥdayin. Ya la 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 la, heggit-d iqecwalen. Kraḍet kuẓ, kraḍet kuẓ, tiɣunam deg ufus. Kraḍet kuẓ, kraḍet kuẓ, tiɣunam deg ufus. Kraḍet kuẓ, kraḍet kuẓ, tiɣunam deg ufus. Kraḍet kuẓ, kraḍet kuẓ, ya nekkes lkermus. La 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 la, ay arrac n teḥdayin. La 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 la, heggit-d iqecwalen. Ya la la la, ay arrac n teḥdayin. Ya la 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 la, heggit-d iqecwalen. Smuseddi, smuseddi, samex-d s uqamum-is. Smuseddi, smuseddi, samex-d s uqamum-is. Smuseddi, smuseddi, samex-d s uqamum-is. Smuseddi, smuseddi, ya ad nekkes lbexsis. La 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 la, ay arrac n teḥdayin. La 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 la, heggit-d iqecwalen. Ya la la la, ay arrac n teḥdayin. Ya la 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 la, heggit-d iqecwalen. Zaṭam, zaṭam, mi tekker ad nekcem. Zaṭam, zaṭam, mi tekker ad nekcem. Zaṭam, zaṭam, mi d-nekker ad nekcem. Zaṭam, zaṭam, newwi-ten-id s axxam. La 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 la, ay arrac n teḥdayin. La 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 la, heggit-d iqecwalen. Ya la la la, ay arrac n teḥdayin. Ya la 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 la, heggit-d iqecwalen. 10, 10, ma tebɣam iyyaw, iyyaw. 10, 10, ma tebɣam iyyaw, iyyaw. 10, 10, ma tebɣam iyyaw, iyyaw. 10, 10, ddmet akk ula ura. La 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 la, ay arrac n teḥdayin. La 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 la, heggit-d iqecwalen. La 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 la, ay arrac n teḥdayin. La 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 la, heggit-d iqecwalen. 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 Aql-aɣ nuɣal-d, Ǧamal, tizlit tamezwarut-agi, ufan ad d-tiniḍ, d acu i bɣiḍ ad d-tiniḍ s tqecwalin, d acu d izen i bɣiḍ ad tceggɛeḍ akka-agi, s tezlit-agi tiqecwalin? Tiqecwalin, steqsaɣ arrac dagi, di Kanada, nniɣ-asen belli comme quoi ma tessnem amextaf, ma tessnem taɣanimt, ma tessnem d acu i d takermust, ma tessnem d acu i d asennan, d acu i d iḥder lkermus, ad k-qqaren nekkni werǧin nesli s wayagi. Yewwi-yi nnif, yewwi-yi nnif, xaṭer wigad-agi, c'est des traditions n Leqbayel-nneɣ. Nekkni, le fruit amezwaru i ččiɣ nekkini di ddunit seg wasmi d-luleɣ, tazart, ibexsis akked lkermus. Uqbel ad issineɣ i ḥaǧa nniḍen. D annect-agi yewwin ad d-sfehmeɣ amek yettwakkes lbexsis, u s wacu daɣen i d-nettekkes lbexsis, u s wacu i d-ntekkes lkermus. Tanemmirt. Donc, tebɣiḍ ad txedmeḍ le processus de amek akka Iqbayliyen xeddmen ayen akk i s-yettwassnen aṭas ugar, sin akka-agi n iguma, neɣ les fruits, ad akken lbexsis, akka i t-id-tenniḍ, i yettuɣalen d tazart, akked lkermus. Maca, tura, tizlit tis snat, u teɛǧeb-iyi daɣen kif kif am tmezwarut, irden, ma ulac aɣilif a Ǧamal, nruḥ ad tt-id-nwali, baqa nkemmel askasi-nneɣ. Yerbeḥ. Ihi, attan ɣur-wen, tizlit irden. Irden, d taɣect sɣur Bɣiruc, Bɣiruc. merra d awran, d ifassen i d-yeggan, tiḥbulin iɣurman. Arrac seg-s ččan, rnan uqlen d imawlan. Arrac seg-s ččan, rnan uqlen d imawlan. D acu sen-iḍran i yirden? D acu sen-iḍran i yirden? Uɣalen d izellafen. D acu sen-iḍran i yirden? Win teggar akk d yisen. Akka i teḍra d yirden, mi uɣalen d izellafen. Akka i teḍra d yirden, win teggar akk d yisen. Akka i teḍra d yirden, mi uɣalen d izellafen. Akka i teḍra d yirden, mi n-teggar akk d yisen. Nwala-d akkaki, a Ǧamal, tizlit-agi Irden, d ayen i yessewhmen nekkini, xaṭer tu as expliqué de façon très pédagogique amek seg yirden yetteffeɣ-d weɣrum i setten akkaki medden, annect-agi amzun ad ilhu i warrac imecṭaḥ, ad ẓren annect-agi, d acu i k-yewwin ihi s annect-agi, ad terniḍ ɣef yirden, wi yufan ad ɣ-t-id-tesfehmeḍ. Irden azal-nsen meqqer. S yirden s wayes i d-nesnulfa, Imaziɣen snulfan-d seksu. S yirden-agi i d-nesnulfa seksu, safi acḥal ayagi n leqrun. U irden, aṭas i ur yeẓran ara amek irden ara awḍen d aɣrum. Nekkini sqedceɣ allaɣ-iw, qelbeɣ, d ayen ẓriɣ, acu kan bɣiɣ ad t-id-sserseɣ di leqdic-agi, i wakken ad walin s wallen-nsen amek ired ay yuɣal d aɣrum. Aɣrum i ɣ-d-isekren seksu, ma d-tiniḍ daɣen llan aḥeddur, llan yakk leḥtater-nni irkelli-nneɣ n Leqbayel, yekka-d seg yirden. Ar ass-agi, nekkini irden ɣur-i d ddheb. Tanemmirt, tanemmirt a Ǧamal, ɣef usegzi-agi, ɣef usefhem-agi i d-tesfehmeḍ d akken s tidet lejdud-nneɣ aṭas i xedmen akkaki tafellaḥt n yirden, tudreḍ belli si zik n zzman, d ṣṣeḥ, Masinisa, agellid-nneɣ, yella iznuzu aṭas irden ɣer tmurt n Legrik, Rum, donc si zik nekni s Imaziɣen nettwassen s yirden, u d akken akka i t-id-tenniḍ, sina i d-yusa seksu i s yettwassnen akka Imaziɣen deg umaḍal anda ma llan. Tajmilt-ik i tikkelt nniḍen meqqret aṭas, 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 tessexdameḍ, tessemlalayeḍ akkaki ansayen, leɛwayed d umezruy akked daɣen la pédagogie i warrac imecṭaḥ wakken ad lemden ansi ttekken temsal. Tura aseqsi aneggaru, a Ǧamal, i wallalen, xaṭer walaɣ aẓawan yelha, xaṭer est-ce que keččini ẓriɣ belli tettiliḍ di Montréal, txeddmeḍ, en même temps bénévole i lakul n tmaziɣt, ansi i d-ttekken wallalen-agi bac kan txedmeḍ annect-agi, xaṭer neẓra belli keččini, ssneɣ-k, yeɛni, mačči d anaẓur, ur tettɣenniḍ ara, yeɛni, ansi i d-kkan les moyens-agi txedmeḍ lecɣal-agi? Nekkini xeddmeɣ di les chantiers i xeddmeɣ. Acu kan, ma iḥu neɣ ḥaǧa, sexdameɣ allaɣ-iw i wakken ad d-afeɣ, yeɛni, de bons sujets i ixuṣṣen, i wakken ad ten-sqedceɣ. Mi ara d-awḍeɣ s axxam, llan wiyaḍ ttdisinin, wiyaḍ qqaren tiktabin. Nekkini tettunefk-iyi i wakken-nni ad xedmeɣ ayen akka xeddmeɣ tura. Amek, anwa i k-iɛawnen? Xaṭer keččini mačči d anaẓur n ccna, ur tettɣenniḍ ara, ur tessineḍ ara la musique. Ansi i k-d-ikka aẓawan-agi icebḥen? Ansi i k-d-ikka, a Ǧamal? Aẓawan-agi icebḥen, ssawleɣ-as i gma i yellan di Lyon, di Paris, tessnem-t, Ayt Murad. Netta, Ayt Murad, semḥ-iyi kan, Ayt Murad d anaẓur, d gma-k, ṣafi, Ayt Murad d gma-k. Gma, netta d gma mecṭuḥ, nekkini d gma-s ameqqran. Ssawleɣ-as, nniɣ-as a Murad, atan nekkini tettunefk-iyi deg wawal, ur tettunefk ara di la musique, di musiqa. Inna-k ihi ur ttagad, nekkini ad beddeɣ ɣur-k, ad xedmeɣ les arrangements, u ad d-nessufeɣ travail maison, mačči studio, mais travail maison, ad t-id-nessufeɣ akken iwata lḥal. Xersum yella wala ulac. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. U daɣen aql-iyi sɛeddiɣ syagi azul d aḥmayan d ameqqran. Ad as-iniɣ semmeḥ-iyi aṭas, axaṭer nǧaɣ-t aṭas. Teswehmeḍ-iyi a Ǧamal, d tagmat, tagi d tagmat, kečč ur ẓriɣ belli Ayt Murad d gma-k, d anaẓur ifazen, akkaki la nouvelle génération, tasuta tamaynut, i ttḥemmilen aṭas akkaki wigad, axaṭer ttwaliɣ yesɛa succès, u daɣen acu yessefraḥen, tella tegmat gar-awen, temyawanem akkaki, ilmend n teqbaylit, u dakken, akka i t-id-nniɣ tazwara, tekkrem di Lezzayer tamaneɣt, din i tlulem, meɛna tesɛam leḥmala-agi n teqbaylit, a wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ a Ǧamal, ansi wen-d-tekka leḥmala-agi n teqbaylit? Nekkini kkreɣ di Lezzayer, kkreɣ di Rwiba, gma Murad yulul di Rwiba. Murad yella ihedder taɛrabt, ama yuɣal tura professionnel n teqbaylit. Grâce aussi, nekkini akked gma Murad, grâce ufennan ameqqran Maɛṭub Lwennas, nḍeffer si 78, netta i ɣ-islemden taqbaylit. Ad fell-as yeɛfu. Netta. Atan tura l'impact d'un grand artiste. L'impact d'un grand artiste. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. Bṣeḥ, netta, ma lliɣ ass-agi nekkini akka akked Murad, d netta. C'est grâce à lui. D ṣṣeḥ, nekkini aql-aɣ d anagi, Maɛṭub aṭas i d-yerra akkaki Iqbayliyen n Alger, n Lezzayer tamaneɣt, qal, ruḥen am akka kra ifuten ubeḥri-nni n tiɛurebt, akkaki, grâce à Maɛṭub, imi Maɛṭub iruḥ yebɣa-asen d akka iḥemmlen cceɛbi-nni, s cceɛbi-nni, s uẓawan iḥemmlen, il a laïcisé cceɛbi déjà, il a laïcisé, il a rendu laïque, u daɣen les Algériens, les Algérois kabyles, grâce à Maɛṭub, aṭas i d-yuɣalen ɣer teqbaylit, uɣalen ḥemmlen taqbaylit, wiki d ayen i ḥeḍreɣ, walaɣ s yiman-iw, anda i d-kkreɣ, aṭas i yuɣalen, i d-yuɣalen ar lḥemla n teqbaylit, grâce à Maɛṭub Lwennas, bac ad teẓrem kan ayen ixdem Maɛṭub d aṭas. Atan wiki d amedya, twalam-d akka i t-id-yenna Ǧamal, gma-s Murad, qal ur nessin acemma n teqbaylit, yuɣal tura d anaẓur ameqqran, ihi dɣa nruḥ ad d-nsel kan akka abruy si yiwet gar tezlatin-is, bac ad teẓrem d anwa-t Ayt Murad. Ihi qqimet kan yid-neɣ ad nuɣal ɣur-wen. Cfiɣ asmi sɛiɣ 10, lliɣ seg wid iqellqen, qqaren-as igerrez yeṣfa, medden yakk deg-i cekkren, wwet-d waḍu s lqewwa, beddleɣ uqleɣ d imciṭen. Cfiɣ asmi sɛiɣ 10, lliɣ seg wid iqellqen, qqaren-as igerrez yeṣfa, medden yakk deg-i cekkren, wwet-d waḍu s lqewwa, ay ihuzz ifriwen. Atan, twalam-d, akka i t-id-yenna Ǧamal, d ayen isewhamen, qal Ayt Murad ur yettmeslay akk taqbaylit, grâce à Maɛṭub yuɣal iḥemmel taqbaylit, u tura atan yuɣal yettɛawan gma-s ameqqran Ǧamal, ixdem yid-s snat tezlatin-agi i warrac imecṭaḥ, tiqecwalin akked yirden, u ssarameɣ a Ǧamal, mačči d akka ad tḥebsem, u daɣen ssarameɣ am kečč, am gma-k Ayt Murad, ad tkemmlem deg ubrid-agi, acku akka i t-id-tenniḍ, d anda ixuṣṣ aṭas, aṭas i warrac imecṭaḥ, u daɣen nessaram ad tilim d amedya inaẓuren nniḍen i wakken ad investin, ad seftin, ad sefti, investir di tezlatin i warrac imecṭaḥ, akka i nusa taggara, ad k-ǧǧeɣ ad d-tiniḍ awal-ik aneggaru a Ǧamal. Ay atmaten d tsetmatin, nekkini aql-i qeddceɣ i warrac, atan llant tiyaḍ atan ad d-ḍefrent. Wac tagi ferḥeɣ aṭas. Tagi yesferḥen. Tanemmirt. Tanemmirt a Ǧamal. Tanemmirt ula d keččini. Tanemmirt a Ǧamal. Akka i d-nusa taggara n tedwilt-agi i d-yewwin nekk d Ǧamal Warem. Mazal ad nuɣal ɣur-s, u ad s-nini tanemmirt, ixeddem akked TQ5 yal tikkelt, yettawi-aɣ-d amaynut, nefreḥ yis, u nefreḥ s wayen ixeddem. Am netta, d tameṭṭut-is Karima, Karima d tameɣnast, txeddem aṭas, aṭas akked Ǧamal, d tawacult akkaki iḥemmlen akkaki taẓuri taqbaylit s umata. Sya nemlil deg wudem d wudem nniḍen, d usentel nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.